Sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu ataatsimiititaliamiit Aalisarnermut Naalakkersuisumut tatiginnikkunnaarlutik pingasunngormat nalunaaruteqarput. Naalakkersuisup Jens Immanuelsenip aalisarnermut inatsisissaq pillugu suliamik ingerlatsinera matoqqasoorujussuarnerarlugu ataatsimiititaliamiit ilaatigut isornartorsiuipput. Naalakkersuisullu aalisarnikkut aaqqiissuteqarnissaq pillugu politikkikkut siunnerfiat ataatsimiititaliamiit ilisimaneqanngitsoq ilaatigut allapput. Ataatsimiititaliamullu paasissutissiisarnerit naammaginngilaat. Suliassat aallartinneqalersaartut aallartinneqareersimasulluunniit pillugit Naalakkersuisup paasissutissiissutaanik ataatsimiititaliaq tigusaqaraangat sivitsunngitsoq naalakkersuisoq isumamminik allannguisarpoq. Eqqarsaatigilannguarnagu siusinnerusukkut ataatsimiititaliamut qanoq paasissutissiisimanini aammalu aalajangiisimaneq allanngortinneqarsimappat tamatuma kingorna ataatsimiititaliamut paasissutissiinnguarnani. Aalisarnermut ataatsimiititaliap siulittaasua Henrik Fleischer isornartorsiutinut itisiliitillugu apersorusukkaluarparput iluatsinnaguli. Aalisarnermullu naalakkersuisoq maanga aallakaatitsivimmut pulaartigaarput. Taanna ataatsimiititaliamit tatigineqarunnaarnini qanoq isumaqarfigineraa aperineqarami ima akivoq. Tusagassiuutitigut takigakkit pakatsiguma. Pissutigalugu ullut tamaasa sulivunga. Attavigineqarsinnaajuaannarlungali. Taamaattumik, taamatut ataatsimiititaliap aamma uanga minnerunngitsumik partiiqatima qooqatsillugu taamaalaannerat ajuusaarnartut isigivara. Isummatit allanngorarnerarlugit paasissutissiisarnitillu naammaginagit ilaatigut ataatsimiititaliamiit tassa isornartorsiorneqarput. Taanna ilisarisinnaaviuk? Ataatsimiititaliaq suliaanut tunngasoq ilisilerneqareersimassutigavara. Uannullu nakkutigeqisaasoq suliat unaavoq piffissaq eqqaallugu ataatsimiititaliaq qulaajaasimanitsigaa juunimi 2020-mi. Taanna tikillugu nakkutigissavara suliassap politikkikkut suliarineqalernissaa sioqqullugu naalakkersuisuni aalajangerneqareersimasoq aamma uanga siulinni. Naalakkersuisut aalisarnikkut aaqqissuusseqqinnissaq pillugu. Tassa politikkikkut siunnerfiat ataatsimiititaliami ilisimaneqanngitsoq ilaatigut allapput. Illit ataatsimiititaliamut saqqummiinerulissavit? Naalakkersuisoqatigiinnermi isumaqatigiissut naatsorsuutigivara Inatsisartuni qinigaasut qinigaanerminni peqataaffigisimassagaat akueralugu suna imarineraa taamaattumik ikerinnakkit uanga taanna allanngortinniaqattaarsinnaanngilara. Suliassaq naalakkersuisoqatigiinnermi isumaqatigiissut taassuma malillugu ingerlanneqartoq aalisarnermut ataatsimiititaliarsuarmut pilersitsisoqassasoq siunissami atasinnaasumik nunatsinni aalisarnermut inatsiseqassammat taannaavoq uani suliareqisaasoq. Uterfigeqqissavatsigit. Aalisarnermut ataatsimiititaliaq aalisarnermut naalakkersuisumut tatiginnikkunnaarluni ippassaq nalunaarpoq. Aalisarnermut tunngatillugu soqutigisallit nunatsinni amerlapput. Politikkikkullu isummat aamma assigiinngitsorpassuupput. Taamaammallu aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup inassuteqaatissai malinneqassanersut qularnartoq inuiaqatigiilerinermi adjunktip oqaatigaa. Aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup aalisarneq pillugu inatsisissamut nutaamut inassuteqaatini Inatsisartunut juunimi tunniuttussaavai. Siunnersuutilli politikkeriniit malinneqassanersut nalorninartoq Rasmus Leander Nielsenip oqaatigaa. Så vi kan meget nemt ende i en situation, hvor Isumaliutissiissummi tunngavilersuutigineqartut saqqummiunneqarneriniit minutsit 15-it ingerlanerinnaani ajornanngitsuararsuarmik isumaaruteriaannaapput. Naalakkersuisut ataatsimiititaliat Inatsisartullu aalisarnermut tunngatillugu aaqqiagiinngittarnerat annertuallaartoq Rasmus Leander Nielsenip oqaatigaa. Inatsisartullu upernaamut ataatsimiilerpata akerleriinerujussuaq pisinnaasoq innuttaasut naatsorsuutigisariaqaraat ilisimatuup oqaatigaa. Det er et meget konfliktfyldt og nærmest sådan ondt Upernaaq akerleriffiungaatsiartoq ajorluinnarsinnaasorlu aqqusaarsinnaavarput. Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnerat tukattorujussuanngorsinnaavoq, soorlu ukiami ataatsimiinneq taamaattoq. Kalaallit Nunaannullu ajunnginnerpaamik aaqqiissuteqartoqassappat tamanna aaqqiivigisariaqassavarput. Aalisarnermut ataatsimiititaliami siulittaasup Henrik Fleischerip Siumut tunuliaqutigaa aalisarnermullu naalakkersuisoq aamma Siumuulluni. Siumut iluani aalisarneq pillugu isumaqatiginngittoqartarpoq. Kisianni aalisarneq pillugu soqutigisallit amerlammata ataatsimoortumik politikkikkut ingerlasoqarnissaa pingaaruteqartoq Rasmus Lenderip naqissuserpaa. Soqutigisallimmi assigiinngitsorpassuarnik piumasaqartarput. Der er nogle virkelig, virkelig stærke interesser. Inuussutissarsiut ima pingaaruteqartigaaq, soqutigisallit soqutiginninnerat annertoorujussuullutik. Jens Immanuelsen, immikkut ilisimasallip ataatsimiititaliarsuarmi inatsisitigineqartussat malinneqarnissaa qularaa. Malinneqassappat? Ataatsimiititaliarsuup pilersinneqarpoq qulaajaaqillugu isimma assigiinngitsut qallerlugit inuiaqatigiinni inatsisilaannikkut pitsaanerpaaq anguniarlugu qanoq aqqutissiuuteqarsinnaanersut politikkikkut aalajangersaannik sioqqullugit. Taannaavoq isimma assigiinnginneranni iluaqutitsaanut ujartuinermi tunngavigisariaqartoq. Qanoq qulakkeersinnaaviuk taakkua inassuteqaatit qulakkeerneqarnissaa, malinneqarnissaa? Isumalitsitsitsinnut suliaqatsisoq ataatsimiititaliarsooq taavalu taanna inatsisilaannitsamut uanga naalakkersuissusinnarlugit Inatsisartunut saqqummiunnissaannut piareersaatsigu taamaalilluni inuiaqatigiit politikkikkut oqallisigineqarneranut partiit tamarmik sunniuteqarsinnaanera anguniarneqatsigu. Ilisimasallit assigiinngitsorpassuit peqataanerat iluaqutaavinnarsinnaavoq isimma assigiinnginnerat taamaalilluni pitsaanerpaamik aqqutissiuutitigut piniassammat. Jens Immanuelsen, qujanaq takkukkavit. Naalakkersuisut uuliasiornissamut misissuititsinissamut kissaateqarput. Innuttaasunullu kingunerisinnaasai annertoqimmata taakku aamma eqqarsaatigilluarneqarnissaat Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffianniit ICC-miit isumaqarput. Nunatta imartaata naqqani uulia nappartanik 51 milliardinik annertutigisoq uninngaannartoq ilimagineqarpoq. Tamanna Naalakkersuisut uuliasiornissamut periusissiaani nassuiarneqarpoq. Nunatsinnilu uuliamik misissuerusullutik qinnuteqartartut ukiuni kingullerni ikilimmata tamanna mumisinniarneqarnera pillugu Naalakkersuisut siulittaasuat ippassaq saqqummiussivoq. Tassami soqutiginninneq qaffasaqqittariaqarmat. Tamannalu eqqarsaatigilluaqqaarneqarnissaa Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiani ICC-mi siulittaasoq isumaqarpoq. Nunap pisuussutaanik aningaasarsiorsinnaaneq taanna akerlerinngisaanerparput avatangiisit innuttaasullu innarlinnginnissaat taanna siunertarineqarpat. Kisianni una allaat imaani imaattoq taama annertutigisumik pilersaaruteqarneq pissutigalugu ajutooriataarsinnaanerit allallu qanippallaaqaat taama ulorianarpallaaqaat. Periusissiamilu innuttaasut ammasumik tusarniaaffigineqarsimanngitsut aamma nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffii pingaartumik isumaqatigiissut ILO 169 Danmarkip nunattalu atuutilernikuusaat eqqarsaatigalugu ICC-mi siulittaasup uuliasiornissamut periusissiami amigaatigai. Aallaavigineqarsimanngillat, tassani erseqqaarivissumik oqaatigineqarpoq sioqqutsisumik kiffaanngissuseqartumik taavalu erseqqissunik paasissutissiinikkut innuttaasut aalajangiisinnaanerat pisinnaatitaaffiusoq pingaartorujussuaq aamma nunani allani atorneqartoq. Innuttaasunullu kingunerlussinnaammat uggoraa. Taanna uggornartorujussuartut taasariaqarpoq pissutigalugu soorunami taama annertutigisumik pilersaarutitseqartoqarpat taava qanittumi najugaqartut avatangiisillu sunnerneqarsinnaanerat qanittuararsuuvoq pissutigalugu Issittoq takuginnaraanni sikorsuaqartarnera Ilulissat allallu Sarfat ilaalu ilanngullugit eqqarsaatigalugit innarliisinnaanera tamanut tussooq aamma aningaasarsiornermut. Uuliasiornissamut periusissiaq tusarniaassutigineqarmat ICC-mit akissuteqaasiornerminni innuttaasut peqataatinneqarnerulernissaat nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffii tunngavigalugit akissuteqarsimagaluarput. ICC-milu siulittaasup periusissiami nutaami ilanngunneqarsimanngitsut oqaatigaa. Kinguaassiuutitigut atornerluisoqartillugu amerlasuutigut inuuniarnermikkut ajornartorsiuteqartunut attuumassuteqartinneqartarpoq. Innarluisartulli aamma inuiaqatigiinni nuimasuni soorlu inoqamminnit qummut isigineqartumi pisartut meeqqat illersuisuat nassuiaavoq. Kikkullu innarliisarneranik isiginnittariaaserput allanngortittariaqaripput meeqqat illersuisuat isumaqarpoq. Meeqqanik kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliortartut inuuniarnermikkut ajornartorsiortuinnaassanngitsut maani MIO-miit angalallutik naammattoortuartarpaat. Uagut ilisimalikkavut maannakkut aallaavigalugit tassa meeqqanik kannguttaatsuliortartut tunuliaqutaat assigiinngitsorujorujussuupput, taavalu aamma inuiaqatigiinni inissisimaffinni assigiinngitsuninngaanneertarlutik oqaannaraanni tamaninngaanniit. Inuiaqatigiinnimi ataqqisaasut kinguaassiuutitigut aamma atornerluisuusinnaasartut meeqqat illersuisuat nassuiaavoq. Ilaatigut inuiaqatigiinni imatut isiginiarneqarsinnaasarami soorlu kannguttaatsuliortartut taakkua immaqa taanna angaq akkarluunniit aalakoortoq immaqaluunniit socialimik ajornartorsiortut akornanni kisimi pisartoq. Kisianni uani qaqinniakkatta ilagilluinnarpaat tassa inuiaqatigiinni tamani pisartuummat aamma inuiaqatigiinni ingerlalluartut allaalluunniit immaqa qaffasissumik inissisimasut ataqqineqartullu aamma ajoraluartumik aamma meeqqanik kannguttaatsuliortartunik ilaasarlutik. Politiit nalunaarusiarisartagaat aallaavigalugit illoqarfiit nunaqarfiillu ilaat meeqqanik kinguaassiuutitigut innarliisoqarneranik nalunaarutiginniffiusanngillat. Tamannali innarliisoqartannginneranik isumaqanngitsoq MIO nassuiaavoq. Tassa oqaatigisinnaavarput nunatsinni immaqa illoqarfiit nunaqarfiillu amerlanerpaat nalunaarutigineqarneq ajortunik aamma peqarfiupput. Taannalu ajornartorsiutaavoq annertooq. Inuimmi nunaqarfinni illoqarfinniluunniit ataqqisaasut nalunaarutigineqarneq ajortut meeqqat illersuisuata angalasarnermini paasisaasa ilagaat. Tassa paqumiginninneq imatut kinguneqartitsisarpoq ajoraluartumik immaqa saqqummertussaagaluit saqqummerneq ajorlutik, tassa nalunaarutigineqarneq ajorlutik, taavalu meeqqat ikiorserneqartussaagaluartut ikiorserneqanngitsoortarlutik. Meeqqalli tassani pilliutaasut Aviaja Egede Lynge nassuiaavoq. Tassa imatut oqaannaraanni inersimasut imminnut illersornermut pikkorissorujussuupput, kisianni meeqqat uani periarfissinneqarneq ajorput aamma illersorneqarnissaminnik ikiorserneqarnissaminnik taamaattoqartillugu. Meeqqamik kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliortoqarsimatillugu pasitsaanermiluunniit politiinut nalunaarutiginnittoqarnerulernissaanik politiit qaamarsaanertik aallarteqqammerpaat. Peqqissaasut qaangiuttoornermut taarsiullugu sulinngiffeqartarnerisa atorunnaarsinneqarnissaa januaarip naanerani ilaatigut isumaqatigiissutigineqarpoq. Tamannali pilattaavimmi peqqissaasunit isorineqarpoq, peqqissaasorlu akerliulluni sulinngiffeqarnissani aalajangiullugu KNR-imut oqarpoq. Så nu sidder vi bare her og er ligesom kommet i ledelsens eller arbejdsgivers vold. Ninna Tårngaard ukiuni pingasuni nunatsinniinnikuuvoq, qaangiuttoornermili sulinngiffeqartarnerup atorunnaarsinniarneqarnerata kingunerisaanik ukiup affaanik sulinngiffeqarnissaminik piumasaqarpoq. Min plan er at holde orlov i et halvt år. Ukiup affaanik sulinngiffeqarnissara pilersaarutigaara. Sulinera maani apeqqusernartittorujussuanngoqqagakku. Suliffinnilu atukkat allanngortinneqassasut neriuuteqarpunga. Neriuppunga aqutsisut paasissagaat kukkullutik. Kukkunertik allanngortissagaat isumaqatigiissummilu piumasaqaatit allanngortillugit. Sulinitta ingerlalluaqqilernissaa anguniarlugu. Uannummi kiffaanngissuseq aningaasaniit pingaaruteqarneruvoq. Føler, at de gør grin med os. Ninna Tårngaard aamma Parnaq Larsen Strøm Sanami pilattaavimmi peqqissaasuupput. Taakku sulinermi saniatigut pigaartuusarput, tassa sapaatip akunneranut 40 tiimit nalinginnaasumik suleriarlutik, saniatigut 16 tiimit missaanni pigaartuusarlutik. Pigaartuunerminnili qaangiuttoornermi sulinngiffeqaatigisartagaat aningaasarsiaqaatigilissagaat isumaqatigiissutigineqarpoq. Akamassaqarpunga. Taamatut pineqarnerput fagforeningiminngaanniit taavalu Sulisitsisuninngaanniit. Assut tassami naammaginanngilaq. Pigaartuunerminni qaangiuttoorlutik sulinngiffeqartarnerat ukiumut 200, 300 tiimiupput, tassa sapaatit akunnerinik arfinilinnik arfineq-marlullu akornanni sivisussuseqartumik sulinngiffeqartarlutik. Jeg har jo brugt den til at holde kontakten med min familie i Danmark ved lige. Sulinngiffeqarninni ilaquttakka Danmarkimiittut najortarpakka. Najornissaallu uannut pisariaqarluinnarpoq. Angajoqqaakka utoqqalinikuupput, pingasunillu qitornaqarpunga. Taakkulu takusarnissaat pisariaqartittarpara ingammik maani suliinnassaguma. Ilaquttakka aamma eqqugaassaqaat, feriarfissaqartinngilagut, privatlivimik pissaqanngilagut. Feriarneq pillugu Inatsisartut inatsisaat najoqqutaralugu sulinngiffeqarfigisinnaatitaasat naammanngitsut Ninna aamma Parnaq isumaqarput. Hvis jeg arbejdede 40 timer om ugen, så var det nok, og så var det en fin. Sapaatip akunneranut 40 tiimit sulisartuuguma aaqqissuussaq malissagaluarpara. Uangali 40 tiiminiit amerlanerujussuarnik sapaatip akunneranut sulisarpunga, taamaammat sulinngiffeqarnerunissara pisariaqartikkaluarpara. Taamaattumik pisortat peqqinnissarlu pillugu kattuffiup peqqinnissaqarfimmi sulisunut sulinermi atukkat pillugit isumaqatigiissutigisaat naammaginanngilluinnartoq Ninna Tårngaard isumaqarpoq. Overenskomsten har handlet om rekruttering og fastholdelse. Peqqinnissaqarfimmi sulinermut atukkat pillugu isumaqatiginiarnerit sulisoqarnerulernissamik sulisunillu sivisunerusumik sulisoqarnissamik siunertaqaraluarpoq. Kukkorujussuartulli uanga isumaqarpunga. Pissutigalugu sulinermi atukkakka ajorterujussuassammata. Kingunerisaanillu allamik suliffissarsiortariaqalerlunga. Peqqinnissaqarfimmi atorfillit pigaartuunerminnut atatillugu tiimitik sulinngiffiginagit paarlattuanilli aningaasarsissutigisalissagaat Sulisitsisut akisussaasuusut isumaqatiginninniarnerni kissaatigisimagaat isumaqatiginninniaqataasoq peqqinnissaq pillugu kattuffimmi siulittaasoq Ken Jensen oqarpoq. Peqqinnissaqarfimmi atorfillit pigaartuunerminnut atatillugu qaangiuttoorutigisaasa sulinngiffeqaatigisarneri atorunnaarsinneqassasut isumaqatigiissummi uani pisortat aamma peqqinnissaq pillugu kattuffiit peqqinnissaqarfimmi atorfilinnut sulinermi atukkat pillugit isumaqatigiissutaanni ukiuni sisamani atuuttussami ilanngunneqarpoq. Sulisitsisut kisimik isumaqatigiinniarnerni tamanna kissaatigaat. Peqqinnissaqarfimmiullu qaangiuttoornermi sulinngiffeqartarnerat ima ullumikkut aaqqissuussaasoq Ken Jensen nassuiaavoq. Qaangiuttoornermut atatillugu katersat sulinngiffeqarnernut atorneqarsinnaapput, kisianni aamma aningaasanngorlugit tunniunneqarsinnaallutik. Sulisoq qaangiuttoorsimappat afspadseerneqassanersut Sulisitsisup sulisullu akunnerminni isumaqatigiissutigisarpaat. Isumaqatigiinniarnernilu annerusumik iliuuseqarsinnaasimanani peqqinnissaq pillugu kattuffimmi siulittaasoq allakkatigut akissuteqarnermini nassuiaavoq. Taamaattumik atorunnaarsinneqarnissaannik kissaateqarsimagaluarutta qaangiuttoornerni sulinngiffeqarnissaraluit akissarsissutigineqarnissaat aqutsisoqarfimmit aqutsisunut tamanut innersuussutigisimassagaluarpaat. Taamaasilluni peqqinnissaqarfimmi atorfillit sulinermi atugaat pillugit isumaqatigiinniarnerni qaangiuttoorsimanermi sulinngiffeqarnerup aaqqissuunnera ima isumaqatigiissutigineqarpoq. Qaaqquneqarsinnaalluni pigaartuunermi aamma ulloq unnuarlu pigaartuunermi qaangiuttoorluni sulinngiffeqartarnerit akissarsiaqaatigineqartalissapput. Taakku saniatigut ulluinnarni suliffiusuni qaangiuttoornerni sulinngiffigineqarsinnaallutik. Pineqartut tassaapput peqqinnissaq pillugu kattuffiit, peqqissaasut kattuffiat, ernisussiortut kattuffiat, aaviiaasut Kalaallit Nunaanni, Kalaallit Nunaanni timimik sungiusaasut, pillorissaasut, inuussutissalerisut, nerisassalerisullu kattuffiat, kiisalu sundhedsassistentit peqatigiiffiat. Ninna Tørngaardilli aamma Parnaq Larsen Strømip qaangiuttoortarnerup sulinngiffeqaatigisarnerata atuukkunnaarnissaanik isorinninnerat ima akissuteqarfigaa. Qaangiuttoorutit aningaasanngorlugit tunniunneqartarnissaat sulisitsisut kissaatigaat. Peqqinnissaq pillugu kattuffimmit isumaqatigiinniarnerni tamatuma nalilersorneqartariaqarneranik isumaqartuarsimavugut. Erseqqissartariaqarneralu pisariaqartinneqartoq paasinikuuarput. Peqqinnissaqarfimmi aqutsisoqarfimmit qaangiuttoornermi sulinngiffeqarnissamik kissaateqarneq paasineqarluareersoq isumaqarpunga. Taamaammat aqutsisoqarfik peqatigalugu isumaqatigiippugut aaqqissuussaq maanna atuuttoq oktoberip tungaanut atuutiinnassasoq nalilersorneqassaarlu. Peqqinnissaqarfimmi atorfillit sulinermi atugaat pillugit isumaqatigiissut aprilip aallartinneranit ukiuni sisamani atuutissaaq. Tassa 2024-mi marsip qaammataata tungaanut atuutissalluni. Isumaqatigiissullu peqqinnissaq pillugu kattuffiit marsip ulluisa pingajuanni taasissutigissavaat. Qaangiuttoornerit sulinngiffeqaatigineqartartut qanoq amerlatiginersut ilisimatitsissutigisinnaanagu Ken Jensenip ilanngullugu oqaatigaa. Uumasoq immikkuullarilluinnartoq Qaanaami sapaatiummat siumorneqarpoq. Kukiffaajuup takuneqarsimanera Facebookimi quppernermi allagarsiivik Qaanaami oqallisigineqangaatsiarpoq. Kukiffaajullu tumaanik nutaanik illoqarfiup avataatungaani nassaartoqartoq Qaanaami politeeqarfiup pisortaata Torben Heckmannip uppernarsarpaa. Kukiffaajooq imatut isikkoqarpoq. Qaanaami nalinginnaasumik kukiffaajooqqarneq ajormat takuneqartoq Canadamiit ikaarsimassangatinneqarpoq, Pinngortitaleriffimmit paasissutissiipput. Inersimasoq 30 kiilut tikillugit oqimaassoqalersinnaasoq 1 meterilu tikillugu takissuseqalersinnaalluni. Kukiffaajooq Kalaallit Nunaanni nalinginnaasumik eqqissisimatitaavoq, taamaammat aatsaat qaasuppat imaluunniit illoqarfimmut pisimappat politiinut qanoq iliortoqassanersoq aalajangiiffigineqassasoq tamanna politeeqarfimmi pisortap KNR-imut oqaatigaa. Kukiffaajuup allerui nukittuujupput neqit, saanikut, qerinikut ajornaquteqanngitsumik nerisinnaasarlugit. Qaasuttuunini nukittunini sapiissuseqarninilu tunngavigalugit nannut amaqqullu saasussinnaasaraai, Polarpedia allappoq. Kukiffaajooq Kalaallit Nunaanni qaqutigoortorujussuusoq nalinginnaasumillu inunnut qaninngorneq ajortut Pinngortitaleriffimmit paasissutissiissutigineqarpoq. Timersornermut saasaagut. Issittormiut unammiuaarnissaannut pingaarnermik nunatsinniit unammissutigineqartussami, tassa pisissernermi unammeqqaartussat sungiusaleruttorput. Unammisassatik qanoq pikkoritsiginersut nalilersorsinnaanagu peqataasussamit sungiusaasumiillu pissangassitigineqarpoq. Pisissertartut sisamat AWG-rtoqalernerani peqataasut ilagaat 17-inik ukiulik Upernavimmeersoq Karl Peter Kleemann. Taanna Qasigiannguani efterskolerpoq pisissernermillu oktoberimi sungiusartalerluni. Pisissernermilu umerniarneq nalunalaartukasiusoq taassuma oqaluttuaraa. Nalinarpoq, ja. Seqqerniarnera, umerniarnera taanna siullermik pikkoriffiginngitsoorujussuunikuuara. Pisisseq qangarsuaaniilli nunatsinni piniutitut atorneqarpoq. Aallaasilli eqqunneqarnerata kingorna atorneerulluni. Taamaattorli pinnguaralugu ilinniarlugulu Karl Peter Kleemannip nuannarivippaa. Nuannersorujuuvoq una timi imaattorniarneq, malinnaaffiginiarnera ajornalaarami. Taava imminut angisatsinniarlunga taanna nuannequtigivara. Nunatsinni pisissip ilisimaneqarnerulernissaa ilaatigut siunertaralugu Qasigiannguani pisissertartut Aasianni 2018-imi pikkorissaasut uani takusinnaavagut. Pisissimik AWG-mut siullerpaamik unammiartussanngorluni Karl Petermut pissangananngitsuunngilaq. Medalje aamma eqqarsaatigivara kisianni AWG-mi peqataanissara nuannerneruvoq eqqarsaatiginerulara. Medaljiannassaguit qanoq tigussaviuk? Nuannaaruttuatsinngi anguniagitsamma ilaat angissavara. Pisissip qanga Issittumi piniutaanikuusup Issittormioqatitta qanoq atorneraat ullutsinnilu qanoq unammissutitut atorneraat sungiusaasup paaserusuppaa. Pisissimik sungiusakkani aatsaat aallartilaarmata AWG-mut peqataalernertik paasiniaanertut isigerusunneruaa. Aallarterlaajugatta, imatut, angusassamik naatsorsuuteqanngilagut aamma, anguniagaqanngilagut. Anguniarneruarput, allat tassa Issittormiut taamatut, pisissaarnermut qangali ingerlaartut. Qanoq sumiinnersut taanna assut paaserusuppara. Aammalu paaserusupparput. Kingusinnerusukkut unammillerniassagutta suna sukkut inuunnerluta paasisussaassagatsigu. Pisissertartut sungiusaraangamik plastikkinik pisisseqartarput. Maannalu unammissutissatik savimminiusut misilerallattaalerpaat. Saaminermut nooriarluta. Taamaattumik, ippassaq, pisissaartartuutitta misilikkamik taakku saamerni assut qunguilapput tassa nakernerullutik misigileramikku uku saamernit sakkortunerugami sukkanerullutillu. Taamaattumik, nuannaajallannartortaqarpoq aamma ulapinnerinnaanani. AWG-mut pisissimik unammiartussat ilaat tassaapput Tina Larsen, Paninnguaq Bech aamma Qillaq Jeremiassen. Peqataasussanit sisamaasunit pingasut efterskolertuupput. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigiuaannarsinnaavarsi. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.